Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ус иаԥуп нас, ауаҩы иԥсҭазаара еснагь хәҭа-хәҭала ишауеит, етап-етапла. Имҩаԥысуа ахҭысқәа инарымаданы дызнысыз азгәеиҭоит, алҵшәақәа иԥхьаӡоит, иаԥхьаҟа ишьҭоу уалны ииду иусқәа рыӡбашьа амҩақәа рзылихуеит. Иахьагьы даҽа етапк ҿыцк ҳҭагылеит. Абри инамаданы, сара исҭахуп лымкаала зырҵарадырра ҳнапы алаку ҳҿар схы нарықәкны исҳәарц абас. Ҳаҭыр зқәу ҳҿар, ҳгәыӷрақәа здаҳҳәало. Ҳара шәара шәеиҳабацәа уалны иҳаду, шәара ҳԥышәа шәымадароуп. Шәара уалны ишәыду аҵароуп, аҵара зыгәышьроуп. Шәашьҭазы абри, шәгәы камыжькәа, шәдырра ҳаразкша, шәыԥсҭазаара еиӷьызтәыша, шәыԥсадгьыл иахәаша, уи нас шәаргьы ишәзеиӷьу ауп. Шәаамҭа баша ишәмырӡлан, аԥсҭазаара даараӡа икьаҿуп. Ижәдыруа ауп исҳәо, аха инаҵшьны исҳәоит дырҩегьых. Ҵарада, дыррада, ламысда ԥсҭазаара ыҟаӡам, абри ижәдыруаз, шәгәаласыршәар сҭахуп ҳпатриарх ду иажәақәа: аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, агәамчи агәыӡҩыдареи шәзеиӷьасшьоит. Гәыкала.